Sonsi Nilip 25 MAC constituency kaparlo Borpung Longki Hanse amekar inut otlangno abangphu Dilip Rongphar inut ningkan 13 Okoljangso Karlita Rosmi Terangpi aphan Tarapung pen Dolamara adak atovar Dante ado arleng along meklangno klemdet pen apran armutdet bangso adim Karbi Anglong SP kahumri lapen Karlitang Rosmi Terangpi aphan apran karmut adim lapen kithitang abang arpum kebi adim sita ahokpet kachiniji aphansi Karbi Anglong SP langdamlo. Lapen Karlitang Rosmi Terangpi aphan kaipho adak along pangkep joksi thengpi kethu athak bapthipsi bangso kithitang abang arpum athak kebi athengpi kethu anta pon-etsi ahok akangsai kelongji aphansi ri tarlipponlo puta SP pen pachinipon. Lapen Karlitang Rosmi Terangpi ahem an sitame Tarapung pen Borpung an palesi ahem anta damlo. Lapen Karbi Anglong SP pen Karlitang Rosmi Terangpi asarpi lapen ate atum aphan chetongsi sorkar pen kelong nangji an ason ta long-etpo pu thantekangsi aning pathetekanglo. Lapen inut otlangno kachoklemvek abangphu aphan sitame SP pen kethantekang ke ahok akangsai piponji aphan bor-iponvekpo puta lamchak chipitekang. Lapen pu Karlitang Rosmi Terangpi asarpi lapen akorte atum pen choningri dam ke keduk thektik apotsi sorkar pen kerap nangpalevek nangji lapen ke otlangno kachoklem abangphu Dilip Rongphar aphan kokthat pivek nangji pusi SP angno kachoningridun. Lapen Karlitang Rosmi Terangpi amen pen ME school sitame bivek nangji lapen neli sopi akumlin sitame bivek nangji pusi KAAC kachari abangphu CEM Dr. Tuliram Ronghang aphan sitame choningrilo puta ningjepon. Lapen Dolamara Police Station along OC Kolondro Nath lapen VDP President Khorsing Lekthe pen sitame KAAC aphan tovar lapen lo charli ahem ME school sitame biponvek nangji puta choningriponthu. Tangte Karbi Anglong SP lapen pherangke athengno klardak pen lamthe pangdak alam le arjusinang. News Desk Reports, Karbi Anglong 24/7 News. আজি বৰপুঙলৈকে আহিছিলে, এই দৃশ্যটো আপোনাক কৈ দিব। আপোনালোকে জানে, যোৱা 26 তাৰিখে ইয়াৰে এগৰাকী কিশোৰী ইয়াৰ পৰা এজন নেইবাৰে লৈ গৈ পেলাই আধা ৰাস্তাত গৈ তেখেতক বলাৎকাৰ কৰি পেলাই হত্যা কৰিলে। তাৰপিছত আমি যিজন আছামী তেখেতক আমি কৰায়ত্ব কৰিলোঁ আৰু আমি ডেড বডি পালোঁ পিছত। আৰু আমি ইতিমধ্যে কেছ ৰেজিষ্টাৰ কৰিছোঁ, আপোনালোকে জানে। এই কেছ ৰেজিষ্ট্ৰেশ্যনৰ পিছত আমি এই জেগাটো চাবলৈ আহিছিলোঁ আৰু এই পৰিয়ালটোক আমি চাবলৈ আহিছিলোঁ, যিটো পৰিয়ালৰ এইটো দুৰ্দশা হৈছে, এইটো জানিবৰ কাৰণে, তেখেতসকলৰ পৰিৱেশ পৰিস্থিতি আমি বুজিবৰ কাৰণে আৰু তেখেতসকলৰ লগত আমি আৰক্ষী হিচাপে তেখেতলোকৰ পৰিস্থিতি বুজ ল'বৰ কাৰণে মই আহিছিলোঁ আজি ইয়াত। ছাৰ, কিবা চৰকাৰৰ পৰা কিবা সহায়, কিবা দি? চৰকাৰৰ পিনৰ পৰা ব্যৱস্থা আছে। আমি ইতিমধ্যে আমি ব্যৱস্থা গ্ৰহণ কৰিছোঁ। আমি এটা DLSA বুলি আছে, সেই অথৰিটি আছে, অথৰিটিৰ পৰা এটা তেখেতসকলে আৰ্থিক তেখেতৰ সাহাৰ্য পাব। তাৰোপৰি চৰকাৰৰ পিনৰ পৰা কেনেধৰণৰ আৰু সাহাৰ্য পাব, আমি এইটো আমি বিবেচনা কৰি আছোঁ আৰু আমি লিখা পঢ়া কৰিছোঁ ইতিমধ্যে, আমি তেখেতসকলক জনাম। ছাৰ, ৰাইজে যে ডিমাণ্ড কৰিছিলে যে যোনটো হত্যা কৰিছে সেই মানুহজনী যে ইয়াতে মানে ফাঁচী হ'ব লাগিছিলে বুলি কৈছিলে, সেইটো কথাটো কৈ দিব। সেইটো আমি আমাৰ আৰক্ষী তদন্তত আমি প্ৰতিবেদন দাখিল কৰাৰ পিছত আদালতে সিদ্ধান্ত গ্ৰহণ কৰিব আৰু সেই সিদ্ধান্ত আদালতৰ সিদ্ধান্ত হ'ব। গতিকে আমি এই মুহূৰ্তত সেই বিষয়ে একো আমি কমেণ্ট কৰাটো অনুচিত। আৰু ছাৰ, এটা কৈ দিব যে ৰাস্তা যিটো প্ৰথমত আহিছে, এইটো ৰাস্তাটোৰ বিষয়টো আপোনাৰ আশাটো কেনেকৈ লাগিছে? ৰাস্তা কিছু আমি দেখা পাইছোঁ, হয়তো ফৰেষ্টৰ মাজে মাজে আহিছোঁ, গতিকে এই সম্বন্ধে ৰাস্তাটো খুব ভাল ৰাস্তা নহয়। পৰৱৰ্তী সময়ত মোৰ ধাৰণা আছে যে চাগে এইটো কাউন্সিল বা যি এপ্ৰপ্ৰিয়েট অথৰিটি আছে বা ফৰেষ্ট অথৰিটি, তেওঁলোকে ৰাস্তাটো নিৰ্মাণ কৰিব বা মেৰামতি কৰিব। সেই বিষয়েও মই আলোচনা কৰিম।